Bagyong Basyang posibleng hamina bilang LPA habang tinatawid ang Central Visayas. Tropical Cyclone Bulletin, posibleng hamina ang Bagyong Basyang sa loob ng susunod na 12 oras at maging low pressure area, LPA, habang tinatawid ang Southern Cebu at Negros Oriental, bago ito inaasahang lumabas ng Panay Gulf bukas, ika-7 ng Pebrero taong 2026. Sa kabila ng paghina, mararanasan pa rin ang pagbagso ng hangin at malalakas hanggang sa matitinding pag-ulan, lalo na sa mga apektadong bahagi ng Central Visayas. Pinapayuhan ng publiko na manatiling alerto at patuloy na sumubaybay sa mga abiso ng pag-asa at lokal na pamahalaan. Tropical Cyclone Wind Signal Number 1, Strong Winds. Luzon. Southern portion of Occidental Mindoro, San Jose, Magsaysay, Rizal, Calintaan, Sablayan. Southern portion of Oriental Mindoro, Mansalay, Bulalakaw, Gloria, Pinamalayan, Bansod, Bongabong, Rojas. Romblon. Northern portion of Palawan, Taytay, El Nido, Dumaran, Araceli, Rojas. Cuyo Islands, Cagayancillo Islands, Calamian Islands. Southern portion of Masbate, Balod, Mandaon, Milagros, Esperanza, Placer, Kawayan. Visayas. Southern portion of Eastern Samar, Guiuan, Salcedo, Mercedes, Giporlos, Balanghiga, Lawaan, Kinapundan, General MacArthur, Hernani, Llorente, Balangkayan, City of Borongan, Maydolong. Southern portion of Samar, Marabot, Basay, Santa Rita, Daram, Talalora, Zumaraga, Villarreal, Pinabacdao, Calbiga. Guimaras, Iloilo, Capiz, Antique, including Caluya Islands. Aklan, Biliran, Bohol, Cebu, Negros Occidental, Negros Oriental, Leyte, Southern Leyte, Siquijor, Mindanao, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Misamis Oriental, Northern portion of Misamis Occidental, Plaridel, Balyangao, Calamba, Lopez Haina, Sapang Dalaga, Aloran, Oroquieta City. Camiguin. Northern portion of Zamboanga del Norte, Rizal, Sibutad, La Libertad, Dapitan City, Mutia, Piñan, Dipolog City, Polanco. Warning lead time, 36 hours. Range of wind speeds, 39 hanggang 61 km per hour, Beaufort 6 hanggang 7. Potential impacts of winds, minimal to minor threat to life.